All right. It is time for a dreaded boss fight. Let's see how this will roll. I'm playing on normal now because I pussied out of playing on R, you see. So this can't be too bad. Oh, we got big boy. All right. Pretty cool looking, if I might say so myself. なんだあのバカでかいの？あれがネアズの言っていた化け物らしいな。リンウェルの言うようにくさびから発射された4つの光の一つなのでしょうか。だとしたら目的は何だ。くさびはダナの精霊力を集めていたが、何にせよ町に向かいでもしたら大変なことになる。それにあいつを倒さないと先に進めそうにない。やるぞ。And it needs some ass. Gotta equip them water attack moves. I know Alfred only has one, which is kind of a lone he. Oh! What's going on, man? You get that inch of water, China? Nani, oh, Kuaino? So, Pina, oh, my wife. Wait, let me bring out my boy, Law.私はものすごく怖いよ。 Can we not do anything right now? 口を閉じて集中しろ。死ぬぞ。 What is he doing, bro? ウグルを呼び出した。奴を警戒しつつ片付けるわよ。暗面客はいやー。 Get down, bud. You're not that guy, John. You're not that guy. 強烈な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 。Oh, I did not mean to do that. Can I attack his hands? No, I can't. Go on, Hallie. You're almost dead, man. Come on. Who's doing that? Man's firing his lasers out here, bro. I can't. I don't know what the fuck's going on right now. I got no idea what the fuck's going on right now, man. But we're rolling with it. I guess I can't do any damage to Big Boy up there.総発イレン、我らに聖なる加護。アローリン、フェアリーサークル、いつも助かっとります。では心置きなく玉砕したまえ。Man, it sucks you can't do strikes on these guys. That's for damn sure. やれるぜ。Punch his ass! Come on, break his core. I can't move my camera. That's kind of dookie water.あの突進、致命傷になりかねない。私の役目です。Why can't I move my camera? What the fuck? What the fuck's going on, man? The camera's all wonky right now. Oh, finally, a corporate. Camera's all wonky again, man. It's not cool. Better move out the center because that laser is coming. Oh, wait, I'm down bad on HP right now, bro. Okay, never mind. Don't even die, my bad. Oh, that hurts. I guess this hurts though. No, it doesn't. Alright. Can I move out the way? We're beating this boy, bro. Let's go to Rinwell. Yeah, don't want that title away. He's weak in this shit.俺の真骨頂。見事な連撃、称賛に値する。アローリン、いくつ万弱の体勢で挑む。クロスブレイク、叩け。スマートフレーム、レンガル。恵みの光よ。We're using quite a bit of CP right now. That's for sure. Man, why do you guys gotta be so beefy? We're trying to volume my side. I'm getting ear raped right now.There we go. That's these fools down. And now, how do we do damage to Big Boy over here?
打ち抜いてやろうか。また出てきたぞ。やむまで倒すしかない。精霊術か。なら私が妨害を頼む。よそしゅうり我らの運命の加護続けていくよ。I don't think I've ever seen this animation before. Oh, I take it, I suppose. Stop them from doing that. No magic for them. Firing is fucking lasers, bro. This is not cool.I think don't have him for the heals. No magic. I don't remember Pop's fucking arrow rain twice, but I. Or arrow squall, man. That's what the actual move is called. We can deal with this guy before I need to pop my stuff. Forget it.I don't think I've seen this one either, but I'll take that. Cool animations. Now, how do I do damage to Big Chunk right here, man? Let me damage this fucker. More? Come on! Just let me damage the big fucker. Stop them from magic in here. Uh-oh. Oh, what the fuck, man? Sharks at me? Come on, dude. Can they deal with them, please? Let me dodge! Yeah, fuck you. You ain't getting me today, bitches. Oh, what the fuck? Big man's attacking. Big man's attacking, bro. That's not cool.Big man's just gonna attack like that, bro. Not very cool of him. Oh, okay. He's gonna attack Big Boy right here. He's not gonna die, that's for damn sure. Stop them from using their magic. Well, oh shit, I didn't know my fucking healer died, bro. Alright, let's replace Dohali with Shion, so Shion could hopefully heal some people. Let's set up the pineapple gel. No magic. Oh, bro, what the fuck, man? Oh, what the fuck, man? They couldn't even at least care about the fucking, whatchamacallit. Do I have a Half-Life bottle? Actually, no, I think she's in the middle of reviving me right now, right? Never mind, she was healing. Alright, life bottle then. Oh, yeah, I forgot, man. I can move while I'm casting magic now. What the fuck? This is bull crap, man. Big man, he shouldn't be able to attack like that, bro. No magic. Come on, give me the strike, please. Yes, we got the strike. I don't think this is gonna hit anyone else though. Yeah, big bummer. Alfin, why was he in there? Come on, Alfin boy. What wrong? Man, what the fuck was Alfin like right under the deep, man? Why had to do that for me? Alright, life bottle, get back up, Shion. You can revive Mr. Alfin later. No magic.
めるお、oh, wrong guy. 装填レッサーよし、力が湧いてきた。アローレイン、エンサーを刻む。あエンサーを刻む。あ、シオン、come on man. Why you gotta do this to me? 受けていくよ、装填レッサー。 Oh, god damn it, bro.I ran out of, there's not much I can do here. I'm sorry, I have to use the fucking elixir, man. I have to do it. Come on, don't die, Shion, and heal my ass, please. Alfin died. Fat rip. Can you get away from under him, please? That's how you died last time, so...Nah, I'm almost dead, bro. That's not good. I'm gonna need to use one of my meds, bro. Lemon gel, sure. Oh, wait, La got healed. Never mind. We good. We Gucci. Now, when can I actually damage this fucker, bro? Let me damage him, please. What the? What the fuck?That's some bull. How are you supposed to dodge that, bro? How are you supposed to dodge that? まだやれそうだ。無理はしないで。お願い。I can't even talk to that, bro. こんなでかいのどうすれば。俺がなんとかする。任せてくれ。アルフェン。Oh, it is way. ダー沈め。Oh, that was it? I guess it wasn't as bad as I thought it was gonna be. Alright. Bro, fucker died in one hit from Alvin. Why couldn't Alvin do that before then? Bro, come on. Mina, who's got? Eh, Nantoka. Kimoga Hieta, eh? Hokano Zugur to a chota Yosuga Chigatana. Ah.アウメドルが連れてたのとも違う感じだった。精霊力の属性の偏りが極端だったよ。スルドみたいに。くさびから現れただけあって、精霊力を集める上で何か役割があったんだろうか。生ける修霊機か。場所が場所だけにあり得るな。あるいは、スルドに代わる新たなダナ制圧の先兵か。いずれにせよ。今のが4つの光の一つであったなら何かしら防いだことにはなりますね。苦労させられたし、そうであってほしいもんだが、とにかくこれで進める。行こう。 What is this? Unrelenting blaze. The flame of rebellion consumed all of Dana, sparing not even the flaming giant himselfAllows Flaming Edge to be charged in exchange for a greater damage dealt. Sure, let's cop ourselves a new skill, bro. That sounds like a nice skill. A secret key to something in Galactica. 射撃までの速度や安定性が増している。そんなに見ないでほしいわ。R.I.P. to my Omega Elixir, bro.I wasted that shit, man. Light の残りはどこにいるのかな。点でバラバラに飛んでったみたいだったけど。目的が何であれ、町の近くでないといいがな。あんなのが町を襲ったら大変なことになる。結局俺たちが何とかするしかないってか。あんなのがあと3匹もいるなんて頭が痛いぜ。暴れがいがあるって思わないんだ。よせよ、そこまで命知らずじゃねえって。それにやらなきゃならないことがあるのにバカやって死ぬわけにはいかないだろ。うん、そうだね、ごめん。 Man, that's some whack ass shit though, bro. The moment I used it was the moment it ended, bro. That was a waste of my Omega Elixir. I mean, granted, my guys are alive now.They would have been alive with one HP regardless, bro. That's some bullcrap, man. Oi, あれじゃないか。
What's he here, bro? What's he doing here? Let's sell some items. Good job. Bro, I didn't even know I got a better fucking armor, man. Let me equip that real quick. Give me this. I need better armor for anyone else? No? Okay, the rest will be sold. Sell items, sell. There was some armor we could sell. Bop, bop. Bada bing, bada boom. Yes. Didn't give me much money, but I'll take it. What can we buy? Oh, we could buy. Oh no, this is crappier armor. Never mind. Ugh. Why would he even show that to me? Ugh. SMH. Alright, can I craft any better weapons? No. Man, poor, Doily, man, he's got garbage. Well, we have to craft something shitty first so I can actually get a better weapon. There we go. We're chilling. Ooh. Here you go, Law, man. Finally get something better. What do I need from this? Taming Waters, second ed. So I need to get Taming Water, yes. Second edition, yes. Ah, there we go. We already got Law is the best thing he got. I'm missing a megafauna bone. I don't know what the fuck that is. What am I missing for Doily? I'm missing paralysis stinger and Indomitable Gargantuan. For this, I'm just missing Refined Ignis Roar. So I need to get Ignis Roar. Yes. Yeah, baby! Give me this shit, bro. Now for my boy Alvin, he already has the best one. Okay, so we're chilling on that. So the ones missing the best weapon for them right now is just Kisara and Dohalim. The two guys that joined late, of course. Let's go sell my old shit now. Get some money back from all that money spent. Pretty nice, pretty nice. Any good accessories I can make? Hexbreaker. Grants immunity to curses. I don't think I've ever been cursed in my life in this game. Yeah, I'm not making any. I did not mean to do that. Let's go buy some medicine now. Pineapple jelly. Actually, lemon gel. How much? Lemon gel. Okay, that's just another 800. So I think lemon gel would be a lot better. We got quite a bit. Okay, we'll just make it an even 10. We'll make it an even 10. Pineapple gel. We're splurging on this. Actually, no, maybe not. Make that a 10 as well, I suppose. We'll grab some life bottles. Bada bing, bada boom. There you go. Bro, I never even use happy bottles, bro. That's useless to me. And Pansia bottles. I guess we'll just... Nah. I'll save the money. I'm guessing he's talking about his ship? Orphan! What did you think of? だがこの星船には見覚えがある。ナオリ。間違いない。
これに乗って俺はレニスを脱出したんだ。300年経ってもしっかり動くようだ。中を見てこよう。すごいな、本当に壊れてないなんて。Imagine he's an escape stylist. Ore wa tashika ni kako kara kitan da na. Watashi tachi ga iru yo, Alphen. Sore ni anta ni tasukerareta ozei no hitobito mo na. Sono tori da. Dare ka ga kantan ni hoka no mono no kawari ni nareru nado to iu tsumori wa nai ga.お前は一人ではないぞ。ああ、ありがとう。キャンファイア。動きそうですか？うん。損傷も劣化もなさそうだ。ただ長いこと休眠状態になっていたせいで、発信できるようになるには。しばらくかかりそうだ。しばらくってどのくらい？機械いじりは専門外でね、正確なところは断言しかねる。ここに来て待ちかよ。待つの苦手なんだよな俺。子供なんだから。あ、でもさ、だったら今のうちに準備とかしておけばいいんじゃない？確かに、レネギスからすぐ戻れるという保証もない。リンウェルの言う通り、備えは万全にしておくに越したことはない。あまり留守が長いと解放してきた国の様子も気になりそうだぜ。寸刻を惜しんで先を急ぐか、考古の憂いを断つか、どうするかはアルフェン、君に任せよ。わかった。What's wrong with her? What was that about? Alright, time to rest up.Maybe there's some items for your boy to salvage? No, alright, there's absolutely nothing here. Alright, let's go to the campfire. なんだか不思議な気分だよな。何が？だってよ、この戦いを始めた時、レネギスに行くなんて想像できたか？それも親父のやってることに反発してた俺がだぜ。ジルファが聞いたら驚くだろうな。案外呆れたかもよ。我々は300年続いた体制に挑んでいるのだ。いずれレネギスとことを構えるのは想定内だったはずだが、あなたと違って私たちは一度もレネギスを訪れたことがありませんから。シオンやティオハリムには悪いが、俺たちは旅行に行くわけじゃない。分かっている、楽観はしていない。レネギス、そしてレナ本国がこれ以上ダナに干渉しないようにする。やはり戦いは避けられないのでしょうね。話し合うことはできないのかな。レネギスの連中とか？うん、私たちだってシオンやテュオハリムと仲良くなれたよね。私たちだけじゃない、メナンシアや他の国にだって。だったら何とも言えんな。過去の支配を当然と思っている者は多い。一度もダナに降りたことのない者もいる。果たして彼らがどう応じるか。血を流さずに済むに越したことはないが、くさびのこともある。最後は向こうの出方次第だ。だよな、また黙ってやられるわけにはいかないし。うん。それと例の赤い女もレネギスにいるかもしれない。とすればレナス・アルマもだ。レナス・アルマ、あれがあれば今度こそシオンは。シオン？ええ、そうね。
Awkward silence, bro. What the hell's going on? Oh, they fell asleep. That's what happened. Bro, who could sleep sitting like that, bro? That's gotta feel uncomfortable. Mihari wa... Shio. Shio. It's banded. Doko ni ittan da? Where'd she go, bro? Hamareru nante. You see her like right there. What do you mean, where did she go? Shion. Shion! Ibara? This is... Are you okay? イバラを巫女の力で抑えたように見えた。そんなことができたのか。What's going on? そこをどいて。I made you that gun. You can't just shoot me with it. Come on. She's trying to escape on her own. まさか一人で行くつもりなのか。黙って。なぜだ。どうして。黙ってって言ってるでしょ。Everyone should wake up right now, right? Because they're making so much noise. Yada. Honky. Sore demo yada. More it's the dake you are. Doka naito uts. Dattara. Shinogo no iwazu ni ute! Yeah, that's what I thought. You ain't gonna shoot.You ain't gonna shoot? Yeah, put down that gun. I know you wanna put down the gun. Come on. Yeah, that's what I thought. That's what I thought. Oh, yep, there he goes. There comes everyone. They heard the ruckus. I thought we were about to play, but not this more cutscene.私がボルランに切られた時のこと覚えている。ああ、てっきり殺されたもんだと思った。あれが初めてじゃないわ。え？最初はまだ子供の頃、それ以来何度も。私は死ねないの。死ねない？不死身って意味か？そんなまさか。本当だとして、なぜなんだ？なぜそんなことがありえるんだ？イバラよ、私であって私でない私の一部、なぜかはわからないけど、それが私が死ぬのを許さないの。私が死ぬまで、死ぬまで死ねない。イバラが自由になるとき、私は死ぬの。見たのよ。何もかも飲み込んでしまう暗闇だけが残る。避けようのない破滅の未来。ただの夢じゃないかって言いたげね。私もうまく説明できない。でも、私にはわかるの。だからこそレナス・アルマを使ってイバラを倒すんじゃなかったのか。中身を燃やしたら脆い器はどうなると思う？そう、どちらにしても私は死ぬの。でも同じ死ぬなら、せめてイバラを道連れにしてやろうと思った。これが私の本当の目的よ。それで同じレナ人を敵に回してまで俺たちと一緒に戦っていたのか。
たちが生きるために戦っていた時、お前は死ぬために戦っていたんだ。そのはずだったのに。Stop crying, bro. I hear it in her voice. あなたたちと出会って、私はいつの間にか死にたくなくなっていた。シオン、諦めることない。助かる方法を探せばいい。まだ時間はある。ダメなの？なぜ？破滅が私だけでなく、本当は世界を覆うものだったから。薄々感じてはいたわ。でも確信したのは、赤い女が私から巫女の力を引き出したとき。自分が今までその力でイバラを抑えていたことを悟ったのよ。でももうダメ。レネギスからくさびが来たから。私の中でイバラが力を増すのを感じるから、遠からず抑えきれなくなる日が来る。そうなれば。イバラが世界を覆うか。だから一人で行こうとしたのか。一人でレナス・アルマを手に入れてイバラと刺し違えるために。そんな、あんまりだよ。自分も他人もどうでもよかったはずなのに。レナもダナもどうでもよかったはずなのに。死ななきゃいけない。でも死にたくない。今になってこんな出会わなければよかった。こんな思いをするくらいなら。シオン、アルフェン。Yes, mooch you ready, bro. Come on, man. そんな奴隷みたいな生き方、あってたまるか。 Just kiss already, come on. 俺は嫌だ。誰が何と言おうと認めない。絶対に抗うんだ。最後まで戦うんだよ。自分でもそう言ったじゃないか。世界が滅ぶかもしれないのに。シオンはどうしたい。決めるのはシオンだ。だがたとえシオンが戦わなくても、俺は俺だけでも運命と戦う。いや、アルフェンだけじゃない。俺も戦うぜ。私だってやるよ。憎しみじゃない支えになりたい。私も。お前が一人ではないと言った言葉が偽りでないことを証明しなければな。みんな。それにまるきり望みがないわけでもあるまい。え？シオンは300年前の巫女の末裔だ。もろもろを合わせて考えれば、一連の出来事とイバラが関わりある可能性は高い。レネギスに行き、事態の真相を探ることはイバラの正体を暴くことにもつながるかもしれん。差し違えずにイバラを解く鍵が得られるかもしれないということか。可能性の話だ。だが王である君にも深く関わりあるはずだ。やるさ。故郷も何もかも失った。もう一度失う気はない。シオン、笑うなら一緒に笑おう。泣くなら一緒に泣こう。みんなでだ。一人で泣く。
Great music's player and oh man, that's not good. That's not good. Don't mind my voice cracks, by the way. Oh, there she goes. She's finally crying. I was waiting for that.夢を見させてもらうことにするから。何より私もあなたたちともっと一緒にいたいから。行きましょう。レネギスに。Oh, look at that. She looks at Alfred. Come on. They gotta confess to each other. It's sometime, right? Come on. It can't just be like that the whole time.They clearly have the hots for each other, man. They clearly have the hots for each other. Oh, now I gotta talk to everyone. Yeah, told him, I'm sorry for not giving you your best weapon, but... 世界の破滅。本当だと思うかね。俺はシオンを信じる。あんたは友人としては信じたい。我々を取り巻く一連の出来事も明らかに何らかの危機を示唆している。だが世界の破滅となるとな、実感が追いついていないのが正直なところだ。確かにシオンも実際に何が起きるのかまではわからないみたいだしな。手がかりになりそうな欠片にはこと書かないが、それでも一枚の絵にするにはまだ足りない。茨はどこに収まるんだろう。おそらく核心に迫る欠片であることは間違いなかろう。くさびで聞いた声のことは覚えているかね。ああ。ダナの精霊力の意志じゃないかって話だったな。そうだ。膨大な精霊力に意志が宿るという仮説。そしてペレギオンで見た暴走したイバラは、到底一人のレナ人が持ちうる量の精霊力ではなかった。茨にも意志があるっていうのか。その意志がシオンを死なせない。だがなぜそれが世界を滅ぼすんだ。さてな、茨に目的があるとしても今はまだ謎だ。巫女の力が茨を抑えるのだってたまたまかもしれん。前から思ってたが、あんたは相当謎解きが好きらしいな。いけないかね。信じていた世界がまやかしかもしれないとなれば、真相を突き止めたくもなる。ましてそのせいで傷を受けたとなれば。テュオハリム、いずれにせよ残りの欠片はレネギスにあるのだ、うん、それでどんな絵が浮かび上がるか。今はこれ以上考えても仕方あるまい。わかった。This is gonna be a long conversation. 大丈夫か？何がだ？お前の体だ。さっき茨に触れただろう。ああ、なんてことはない。シオンの辛さに比べればか？シオンも自分の茨でお前が傷つくのは見たくないはずだ。お前が耐えればいいという話ではないぞ。わかったよ。気をつける。もっともシオンはお前のその向こう水なところに救われたのだろうな。からかわないでくれ。からかってなどいない。お前は痛みを取り戻してなお彼女に触れた。お前は彼女に救いをもたらしたんだ。私たちに対してやったように。俺はシオンが誰とでも触れ合えるようにしてやりたいだけだ。死の恐れもなく。そんな当たり前のことをシオンから奪ったイバラが俺は憎い。当たり前であると同時に特別なことでもある。私も取り戻してやりたい。理想郷の夢も彼女を犠牲にして生き延びた世界では虚しいだけだろうしな。ああ、奪ったり奪われたり
そんなのはもうたくさんだ。うわー、 next person seems to be let's go talk to Rinwell。 眠らなくていいのか。眠れないよ、あんな話を聞いた後だもん。そうか、シオン、ずっと我慢してたんだね。私たちが笑ってる時もいつも少し離れて黙ってて、私、それは茨のせいだって思ってた。私たちを傷つけないようにするためなんだって。それにそういう性格なんだろうって。でも違ったんだ。本当はずっと死ななきゃならないって思ってて、でもやっぱり死にたくなくて、それを言い出せなくて。リンウェル、ずっとずっと一人ぼっちだったんだ。なのに私、そんなことも知らずに友達だなんて。それでもきっとシオンは嬉しかったと思う。そうかな。ああ、だからこそ俺たちに本当のことを打ち明けてくれたんだ。だからこれからも友達だ。これからも、うん、そうだね。私たちみんな一人ぼっちだった。でもそうじゃなくなることもできる。シオンにもそうなってほしい。ううん、もうなってるけど、もっともっと憎しみとか悲しみなんかじゃない。私たちお互いの支えになれたら素敵だよね、リンウェル。 Now, time for the last man, Mr. Law. There's a merchant over there just chilling. I don't know how he got up here. 気づいてたのか、シオンのことか。俺は全然分かってなかった。そりゃ時々なんか様子が変だと思うことはあったけど、まさかあんな俺って本当周りが見えてないんだな。お前だけじゃない。俺もシオンが悩んでいるのは分かっていても踏み込めなかった。アルフェンはずっとシオンを助けようとしていたじゃないか。そのつもりだったさ。だけどその実何も分かっていなかった。彼女を追い詰めていただけだったんだ。でも間に合った。そうだろ、まだ終わってない。だが、そうだな、間に合わせる。間に合わせてみせる。ああ、みんなでやればシオンだって世界だってなんとかなるさ。忘れるなよ、みんなでだぜ、アルフェ。ああ、分かってる。なあ、親父はどう思ってるかな。俺、間違えてないよな。ジルファなら、もう、お前が自分で決めたことに何も言わないんじゃないか。言いたくても言えないけどな。ロウ。悪い。でも、生きてる奴の問題は待っちゃくれないからな。今は全力でシオンを助ける。また悩むかもしれないけど、それはまたその時考える。それでいいよな。ああ、十分だ。All right, now what? Oh, Shion's way over here. Don't do it, don't jump. Kibun wa ochitsuita ka?心配されてばかりね、私。みんなにもだわ。意地を張った挙句、心配かけてばかり。お互い様だ。初めて私を仲間だと言った時のこと、覚えている？She was that? どうだったかな。すまない、思い出した。 Damn, Alfin. Did her dirty. それだけ自然なことだったのね、あなたには。 She only remembers that shit. 私は違った。ダナ人を見下しながら、自分は一人、
ずっと気を張り詰めていたところに言われたんだもの。正直驚き戸惑ったわ。炎の剣だってレナス・アルマの代わりか、せいぜいマスターコア集めの役に立ちそうだってくらいにしか思ってなかった。その後もあなたは檻に触れて、私やティオハリムを仲間と呼んだ。レナとかダナとか関係なく本気で心配してくれたわね。みんなも私を仲間だと、友達だと言ってくれた。そんなこと思ってもみなかった。死んでみんなと別れたくなかった。死なないことでみんなを死なせたくなかった。しよう。でもそれって自分のことしか考えてなかったのね。本心を口にしたとき、みんなの言葉を聞いたとき、それが分かった。大丈夫、もう死ぬことは考えていないわ。そう思うには大切なものができすぎたから。だから戦うわ。必死に戦って勝ち取る。世界と自分の未来を、自分のために世界を滅びさせたりはしない。長い戦いになる、ダナもレナもない。本当に誰もが安心して暮らせるようになるまで終わらないんだ。だが最後まで俺はシオンのそばにいる。ありがとう。どんなに高い壁でも諦めなければ壊せる。俺たちは見てきたはずだ。ええ、信じるわ。I guess we finally get to Lenegas. That was like 20 minutes over there. Quite a long cutscene. しっかり休めたか。行くぞ。レネギスに出発だ。Finally, time to go to Lenegas. Spent 20 minutes in the area, bro, just looking at cutscenes.いよいよだな。こいつちゃんと飛ぶんだろうな。そういうこと言わないでよ。あ、そういえばアルフェン、この船なんて名前なんだ。名前さあな、あるのかどうかすら考えたことなかった。せっかく乗るんだし、なんか名前欲しくないか。そうだな、例えばファルナイツ。あ、フクロウを表す古い言葉の一つ。意味は空へのいざない。なるほど、今の私たちにはぴったりの名だな。なんか納得いかないけど、まあいいか。よし、今からこいつはファルナイツ号だ。やることは2つ。レネギスに行き、これ以上のダナへの手出しをやめさせる。そしてイバラの正体を突き止めてシオンを救う。いいな。よし、行こう。Wait, go up there and like that. Go to turn release the tube. Oh, I'm looking at the mountain. Oh, wait, what? I mean, it's not even that dark out there. You don't have the light. On my left side.
I did look at it, see? まだ信じられないぜ。何が？だってよ、世界がこんな窓一つに収まっちまうんですわ。言われてみれば本当だね。世界っていうより不思議な絵を見てるみたい。あんだけいろんなことがあったのに、みんな見えないくらい小さくなっちまった。逆に言えば、それだけ世界が大きいってことだよね。ダナとレナの違いだって見えないくらい小さなことなのかも。レネギスまではどのくらいかかるんだ？一眠りするほどの時間はないな。今のうちにこの船の設備を確かめておくといい。そうだな。レネギスではこの船が拠点になるかもしれないし。だが船の操縦はいいのか？私が見ていよう。最も基本的には自動だからすることはあまりないがね。わかった。シオン、なんだか雰囲気が変わったね。そう、何か変化しら。うんうん、全然。なんていうか前向きで生き生きしてる感じ。今の方がずっといいよ。You look so low quality. 船酔いは大丈夫か？そういえば、忘れていたな。ありがたいことに、海の上と違って、星船はほとんど揺れがない。何よりだ。その装置が気になるのか？どういうものなのかと思ったが、中に人が入るようだな。治療層だよ。怪我や病気を治してくれる。なるほど。もしレネギスで傷を負ったときは役に立つそうだな。アルフェン、どうかしたか？いや、レネギスを脱出するとき、儀式で暴走してボロボロになった俺をレビリがこれに入れた。そのことを少し思い出したんだ。脱出するとき、そういうことは、お前は300年間この中にいたのか？そういうことになるんだろうな。どうして300年も眠り続けたのかは分からないか。だが偶然かどうかはともかく、私はお前が目覚めたのが今の時代で良かったと思っているぞ。どういうか、お前がいなければ私たちはここまで戦い続けることはできなかった。だが何よりメナンシアを出るとき、私が言ったことを覚えているか？共存の夢とは何なのか自分で考え学ぶ必要があると。だからメナンシアに残らず俺たちについてきた。あの時の私は与えられた理想ではダメだと言いながら、兄さんの願いを叶えなくてはという思いにとらわれていた。兄さんの思い出は大切だが、気づくべき共存は何よりこれから生きる人たちのためのものだと改めて気づいた。そしてそれをメナンシアだけでなくダナ全体に広めたいと私自身が願うようになった。みんなこの旅を通じて学んだことのおかげだ。だからそんな機会をくれたお前には感謝しているんだ、アルフェ。感謝されるにはまだ早いさ。赤い女のこともある。まだまだ気を抜ける状況には程遠い。分かっている。だがどんなことがあろうと私は目をそらすまいと思う。貴様とはいえ、まずは目の前の問題を片付けなければな。聞いてよアルフェ、ローったらさ。おい言うなって。ローがどうかしたのか？
この船が落ちないか怖いんだって。最初は名前つけようなんて言ってたくせに。別に怖いとかじゃねえよ。ただこんな鉄の塊みたいなのが支えもなく空飛んでるなんてちょっとくらいおかしいって思うだろ普通。星船ってそういう機械じゃない。私は別におかしいって思わないけど。お前の神経がおかしいんだよ。俺が言うのもなんだが、レナの技術は信頼できると思う。俺が今こうしてここにいるのもある意味そのおかげだしな。そっか、そういえばそうだよね。納得した？ロウ、アルフェンにそう言われちゃ納得するしかねえけど、なんか納得いかねえ。何か問題か？いや、ただ7年ぶりだと思ってね。スルドとしてレネギスを立ってからか。あんたでもやっぱり懐かしくなるのか？私とて人並みの感情はある。とはいえ君に尋ねたい。レネギスには君の過去もある。行けばそれと向き合うことになるかもしれない。そこに恐れはないか？それは自分が大勢の命を奪った場所だ。ないと言ったら嘘になる。だからって逃げるわけにはいかない。過去は変えようがないが、未来はわからないからな。そうか。テュオハリム、失敬した。こんな時にする話でもなかったな。船内の確認を済ませたらまた声をかけてくれたまえ。Can I finally move on? Get some action? It's been like 90%. Oh no, we still got Shion to talk to. もうすぐレネギス。シオンにとっては里帰りみたいなものなんだよな。ダナに降りてくる前、レネギスでの暮らしはどんなだったんだ？いい思い出はないわね。物心ついた時にはすでにイバラが発言していたし、治療のためと言いつつ実際は研究対象のようなものだったわ。研究ってそんな。本当よ。どんな条件でイバラが現れるのか、触れた側の影響はどう変わるのか、毎日毎日そんなことの繰り返し。解剖されなかっただけマシかもしれないけど、触れて激痛にのたうって、その後私に向けられる相手の目は怪物を見るかのようだった。自分の意思とは関係なく人を傷つけてしまう存在。そんな絶望しているところに追い打ちをかけるように破滅の未来を見るようになったの。望みなんて持ちようがなかった。誰とも触れ合えないまま孤独に生きるしかない。生きていてもやがて破滅に飲み込まれる。だからせめて世界を救うために死ねば自分の人生にも意味が見出せるんじゃないかって思うようになったの。すまない、嫌なことを思い出させた。いいの、今はもう違うもの。みんなのためにシオンが死ななければならないというなら、シオンのためにみんなが死んだっていいはずだ。何を言い出すの？そんなこと許されるはずが。もちろん許されないさ。だがただ運が悪かったというだけで、一人が他の全員のために犠牲になるなんてあってはならない。それは結局奴隷が生贄にされるのと変わらないんだ。俺たちの戦いは自分たちだけが助かるためのものでも、世界のために自分たちを犠牲にするものでもない。みんなを守る、世界を救う。ただそこに自分もいなきゃダメなんだ。犠牲のない世界のため、あなたの戦いそのものね。俺一人のじゃない、シオンの、そしてみんなの戦いだ。みんなで掴む勝利でなきゃいけない。敗者がいてはいけない。今わかった。これはそういう戦いなんだ。敗者がいない。ダナがレナを倒して終わりではないってことね。本当にできると思う？できると信じて命がけでやるんだ。でなきゃ何かを変えるなんて永遠にできない。
そうだったわね。そのくらいでなければ未来なんてつかめない。やりましょう、私たちで。 Alright, I'm gonna be right back. I gotta take a piss and I'll probably try to get something to eat too, because I'm feeling kind of peckish. It's gonna be harder to eat later on when I get my, you know.Decided not to get anything to eat right now because my mom's cooking up some burgers. So we'll wait for that to finish. I'll hop in, I'll grab that shit. Nom, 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 you know? そろそろレネギスに乗り込む準備に入る。その前に、レネギスとはどういう場所なのですか、ティオハリム。そういえば、ちゃんと聞いたことなかったよね。俺も聞いておきたい。俺は大昔のことしか知らないし、そもそも監禁されていたようなものだからな。レネギスはそもそもがダナでスルドブリが行うためのレナの機関拠点だ。それ自体が一つの都市であり、独立した社会を形成している。その社会は一言で言えば序列社会だ。そこでは精霊術の強さが非常に大きな意味を持つ。精霊術の強さで身分が決まるってことか。でもそれって生まれつきのものじゃないのか。訓練で多少変わるし、それのみで決まるわけでもないが、おおむねそうだ。故にスルドやその候補者を多く輩出する家系はどうしても偏るし、そうした血筋は名門とされている。極めて弱い精霊術しか使えないためにダナに降りることが許されなかった下級階層扱いの人々もいるわ。でもそんな彼らでさえダナに対する優越感は強い。覚えておいて。なるほどな。ティオハリムはスルドになるくらいだから序列が高いのは想像がつくけど、シオンはどうなんだ。シオンだって強い精霊術が使えるじゃない。ああ、そうか。精霊術の強さだけなら私も一応上位層に該当するわ。もっともイバラのせいでまともな扱いは受けてこなかったけど。悪い。気にしなくていいわ。あなたの思ったことをすぐ口にできるところは嫌いじゃないから。あれ、ひょっとしてロー、照れてるの？照れてねえ。だが、
精霊術の強さだけで序列が決まるというのは本当は理不尽だ。人の価値はそれだけで測れるものではないのに。赤い女もレネギスにいるでしょうか。おそらくな。あれだけのことがレネギスで起きたのだ。ペレギオンからレナス・アルマを持ち去ったことと無関係ではあるまい。レナス・アルマがダナの搾取に使われているなら絶対に奪い返す。赤い女にも問い詰めたいことが山ほどあるしな。間もなく到着だ。念のため衝撃に備えたまえ。茨を解く手がかりもきっと見つかる。We are at Lenegas. That means we're about to get to finish the game, I believe. Dare もいないな。Where how the fuck we landing here? 星船同様。多くの場所が自動化されているからな。それに鋭ぶりが以外での利用は異例だ。私たちのことは気づかれているでしょうか。出迎えがないとはいえ警備はいるはずだ。油断すべきではない。なるべくレネギスの人たちと戦わないで済むといいけど。それでこれからどうする。赤い女にしてもレナス・アルマにしても今のところここにあるはずだってだけだろ。どこから探すか当てはあるのか。レネギスには王のみが立ち入ることを許された禁領と呼ばれる区画が存在する。そこへ行くべきだろうな。そこに何があるんだ。何があるかわからないから行くのだ。幸いここには王の資格を持つ者がいる。そもそもレネギスほどの巨大な構造物を変形させるにはかなりの力を必要とするはずだ。レナス・アルマを使った可能性が高いということかしら。そうだ。アルフェンの記憶によればレナス・アルマは300年前の儀式でも使われた。儀式の目的が何であれ、もしそれが今進行しているものと同じなら、レナス・アルマは同じ場所にあるかもしれない。赤い女と共に。だが、レネギスのどの居住区にもそれらしい場所はない。となれば。普段立ち入ることのできない区画だろう。ということですね。そういうことだ。しかし俺が王にされたのは300年以上前の話なんだ。俺がいたところで入れるとは限らないぞ。行ってみないことにはわからないのだし、可能性があるなら試してみるべきだと思うわ。そうだよ、シオンの茨のことだって何かわかるかもしれないし。わかった。どのみち手がかりはそれしかない。その禁漁に行ってみよう。あの壁の向こうにレナ人の町がある。かつてシオンやティオハリムが暮らしていた町。一体どんなところなんだろう。外にいる間に攻撃されんじゃねえかってヒヤヒヤしたぜ。前から思ってたけど、ローって結構心配性だよね。バカよ、バカ言え。俺はみんなのためにだな。大声出すと誰に聞かれるかわからないわよ。ここには何人くらいのレナ人がいるのですか。正確なところは知らないが、見た目ほどには多くない。大抵のことは機械とズーグルで賄っているくらいだ。やはりズーグルもいるか。気を抜かずにいた方が良さそうだな。All right, let's move on.
think this should be the last area, and then after this, we finish the game. Or after we kill the boss here, that is, you know. What the fuck? This place is a lot more chaos than I thought. What the hell is going on here? Lenigus. これは。レナ人の町っていうからには、いろいろ違ってるんだろうと思ってたけどよ。でも。これはそういうのとも違うよな。配置が土台ごと変わってしまって都市の体を成していない。何があった？もしかしてレネギス全体が形を変えた影響が内部にまで。あのくさびが降りてきた時か。だからって人が住んでる場所まで動かすことないだろうによ。自分たちの町だろ。レネギスの民のことなどどうでもよいということなのか。どちらにせよこれでは金領への道もわからないな。ひょっとしてキオハリムか。 Who's asking? アバキール、息災で何よりだ。 Who's that? やっぱり君か。だがなぜここに。スレドブリガはどうしたんだ。連れているのは一体。ダナがどうなっているのか知らないのか。何かあったのか。知り合い？古い友人だ。なあティオハリム、君が連れているのはまさか。我々のことはいい。それよりここで何が起きている。それがさっぱりわからないんだ。突然都市の構造が動き始めてこの有様だ。そのうち王から何か知らせがあるとは思うが。アバキール、我々は金領への道を探している。心当たりはないか。金領へ？そんなところに一体何しに行くんだ。それは知らなくてもいいことだ。相変わらずだな君は。とはいえ見知った場所でさえどう行けばいいかわからないような状況だからな。まして禁漁となると。そうか、なら自力で何とかしよう。もうフィアリエには会ったのか。いや。そうか、彼女は変わっていない。いやむしろ。承知している。なぜ戻ってきたんだ。辛いことになるぞ。それも承知している。そういうところもちっとも変わらないな。分かったよ、これ以上は聞かないが気をつけろよ、ティオ。Awkward silence. All right. Any more conversations? Are we gonna go? There we go. フィアリエって誰なの？ Never mind. ロー。先ほどの話からすると、レネギスの住民はダナのことを何も知らされていないようだな。そうね。ここの状況もよく分かってないみたいだった。くさびは間違いなくレネギスから現れたのに。もう少し情報が欲しいな。住民に話を聞いてみよう。ついでに一応赤い女のことも聞いてみようぜ。金領ってところに行く方法もだよ。私たちでは騒ぎになるかもしれない。シオン、頼めるか。そうね、その方がいいわ。私もやろう。ティオハリム、セルドの資格はレネギスでは有効に働く。分かった、二人とも頼む。俺たちダナは目立たない方がいいんだろうな。もし騒がれたらどうするの。私が連れ回してるとでも言い訳しよう。犬かよ俺ら。 Never mind, I see that control right there, so we're gonna watch this real quick. 人々の暮らしをめちゃくちゃにしてまで一体
何をしようというのだ。こんな町を積み木を崩すような、これをやった者は何を考えている。ダナからの精霊力を受け止めてレナに送るためではあるんでしょうけど、何のためなんだ一体。スルドブリガのためならそんな必要はなかったはずだ。なんであれクサビが精霊力を送るのを止めたと言っても、狙う理由がある限りはこのままでは済むまい。ダメだよ、またあんなことさせちゃ。金寮ってとこに行けば何かわかるかもしれないんだろ。ここでグズグズしてないで動こうぜ。ローの言う通りだな、俺たちに立ち止まっている暇はない。レネギスの町って本当に最初からここで暮らすために作られたのかな。どういう意味？だってこんな大掛かりなこと最初から作ってなかったらできないよね。でも、うん、最初からそのつもりだったら町だってこんなことにならないように作ると思わない？確かにその通りね。そもそもレネギスがこんな風になるなんて私たちの誰一人知らなかった。この居住区は後から作られた。だとしたらなぜ。あ、ごめん、変なこと言っちゃった。気にしないで、見落としていた謎を指摘してくれるのは助かるわ。確かに今は解けない謎だけど、その答えもきっとこの奥にあるはずよ、シオン。うん、そうだね。Now we can finally move on. All right. We gotta talk to the civilians. Go over here healing. All right. You got the old geezer right here? やれやれ。ひどいことになった。死骸はこのアリサバ。ズーグルが制御を受け付けなくなったとも聞く。いかなることやら。あなたもどうしてこうなったのか、理由を知らないの？うん、事前に何の布告もなかった。知る必要はないという王のご意向なのだろう。我々としては受け入れるよりない。お、あ、それより御身はイルル・ケリスケのキオハリム教ではありませぬか。確かスルドとしてダナにおられるはずだと。いかにもティオハリムだ。多くを語ることは許されていないが、特別な任務で戻ってきている。全ては王の御心のままに。時ならぬ御身のご帰還、レネギスの変容、いやはや王の信望は計り知れませぬ。イルル・ケリスクは多くのスルドを輩出しておられる。こたびのスルドブリが御身の勝利を記念しております。最善を尽くそう。 I have to look for more people. Alright, oh, we got items here. What is? Oh, so what am I gonna do with strawberries, bro? Come on, man.Can't be expecting me to be cooking out here, man. I don't even think I have any recipes for the strawberries, bro. What is this? Heal them up. We're gonna get an item out of this. In all my years, never have I seen such a potent healing art. Thank you so much for taking time to help an old woman like me. Alright, well, I guess I might take strawberries.Goddess of Kai. Max AG, I'll take that shit. Improved healing arts. Fuck yeah, give me that. Shion に救われた人はどれだけいるのだろうな。感服する。結構噂になってるらしいぜ。美人のレナに助けられたって。美人だなんて。これはアルペンもうかうかしてられませんな。なんで俺が出てくるんだ。これで大丈夫ね。私も心得はあるが。君には及ばないな。Fucking rubbing my balls on his face. これはティオハリム閣下。お会いできて光栄です。
私も前回の鋭ぶりがれダナにおりましたが、残念ながら我が鋭閣下の勝利は叶いませんでした。思った以上に奴隷が死んでしまって。そうか。失礼。あなた最近レネギスで真っ赤な服を着た女を見かけたことはないかしら。赤ですと？いえ、覚えがありませんな。そんな服ならさぞ目立つことでしょうが。そう。ちなみに前のスルドブリガの時にスルドのそばで見かけたこともない？変なことを聞きますな。今も当時も覚えはありませんよ。その女が何か？いえ、時間を取らせたわね。ありがとう。On to the next school. We'll look out for any items we see on the way too. Yeah, I don't see anything so far. Time to talk to this girl then. あなた、大丈夫？あ、ええ、うちに帰れなくなってしまって、どうやって帰ったらいいかと考えていたところです。私もここから先に進みたいのに行けなくて困っているわ。全ては王の御心のままに。とはいうものの、いつまでも下層民の私がこんな上層民の区画にいたら何を言われるか。気が進まないけど、やっぱりあそこに行ってみるしかないかしら。何か心当たりがあるのかね。デュオハリム・イルル・ケリス様、なぜこんなところに？スルドブリガの最中では？私のことはいい。それより心当たりがあるなら聞かせてほしい。失礼いたしました。この先にできた壁に入り口のようなものを見つけたので、そこを通り抜ければ別の区画を移動できるかもしれないと思いまして。それは検討の余地がありそうだな。私が確かめるから君はここで待っていたまえ。問題なさそうなら改めて知らせよ。よろしいのですか？私のような仮想のものに鋭閣下お自らなんて。このような時に上も下もあるまい。本来同じレナの民だ。ありがとうございます、デュオハリム様。いろいろ話を聞いたな。それでどう思う？やはりなぜ町がこうなったのかも、ダナでスルドブリガがどうなったのかも知らないようね。スルドブリガの情報ってこっちには全然入ってこないものなのか？以前であればここまでではなかった。何か統制が敷かれているのかもしれない。住んでるところがこんなことになってるのに、みんなやけに落ち着いてるよね。ああ、ズーグルが言うこと聞かなくなってるとも言ってたしな。本当なら一大事のはずだぜ。ここで起きることは全て王の意志によるもの。レネギスではそういう考え方が深く根付いているからな。全ては起こるべくして起こる。王の統治によって。王の統治。一つ気になったのですが、今レネギスを統べているのは誰なのですか？無論当代の王だ。王がレナからレナとレネギスの両方を統べている。間にスルドみたいなのもいないのか？レナってダナと同じくらいでかいんだろ？レネギスだけでもこんなに広いのに全部一人で収めるなんて、そんなことできるのか？言われてみればそうだな。気にかけたこともなかった。王が全てを滑るというのがここでの常識だった。私もレナ本国をどのように統治されているかは知らん。シオン、君は、いや君自身でなくてもいい、誰か本国に行ったことがあるものを知っているか？いいえ、知らないわ。私もだ。だが、だとするとまさかレネギスの住民全員がそうなのか？どうしたんだよ、急に深刻になって。レネギスでレナ本国をその目で見たことのあるものは誰もいないかもしれないということだ。王その人を除いて。ですが、
それだとレナとレネギスには交流が全くないことになりませんか。王だけが一方的にレネギスにその意向を伝えている。そういうことになる。考えてみたらさ、レナにいる王様が遠く離れたレネギスまで直接統治しているのって無理があるよね。今みたいに何かあってもその場にいないんだし。そもそも王とは何なのです。アルフェンは奨励の儀を行うために無理やり王にされたという。一方でレナの統治者も王と呼ばれています。どちらが真実なのでしょう。スルドブリガの勝者となったスルドが前任者からその座を引き継ぎ、レナの全てを統治する。それがレナの王だとされてはいるが、そのレナ王は沈黙したままだ。ボルラーンのこともある。もはや何が真実か分かったものではないな。300年前、俺はレネギスで王になった。いや、された。ダナ人の俺がだ。そして今この時代に同じ王の紋章を持つボルラーンがいた。俺たちに共通するのはどちらもスルドブリガに勝つことなく王になったということだ。ボルラーンはアルフェンと同じ儀式のための王ってことか。わからない。だがありえない話じゃないと思う。つまり統治者としての王と儀式のための王がそれぞれ存在していることになるのか。だが確かにガナスハロスでボルラーンの死体は見つかっていない。レネギスがこうなったのもボルラーンがここで儀式を行ったからだとしたら。待てよ、それって赤い女とボルラーンが仲間だってこと？だって儀式には赤い女が持って逃げたレナス・アルマが必要なんでしょ？儀式には巫女も必要なはずよ。私の他にも巫女がいるのでない限り。疑問疑問また疑問だ。この状況を解決するには王の正体を見極めるよりないようだな。王だけが入れるという禁漁なら何かつかめるかもしれない。ダナを救うためにも。Okay.